Dokuzu su göllerindä bulunêrlar kötü halda, onnarın aralarında Kongaz, Kirsova, Beşalma, Kongaşçık hem Baurçu. На многих водоёмах гидротехнические сооружения подвержены усиле... Taa çoyu su kurumnarın suyu tutan tedarlıkları artık yıpradılı. Hep ölä yok tehnika pasportları, hem onnar artık standartlara görä işlämeerlär. Komissiya teklif eder su erlerini kullanan çorbacıları kursunnar olayların geçirmesi için sıraları. Пользователей водных объектов, организовать выполнение мероприятий согласно предписаниям. Bitki-bitkiyä geldilär karara, ani dikmää onnarın yannarında daaları, deyni korusunnar onnarı herbir hata işlerindän. Komissiya baktı bu vodoemnarı da belli etti, ani taa çoyu onnarın yok tehpasportları hem nicä onnarı kullanmaa. Водные объекты, расположенные на территории Гагаузии, Su erleri hepsi bulunêrlar cümne çorbacılıklarında, o üzerä herliim onnarı geçirärseydik devlet uuruna, ozaman olacek kolaylık devlet uurunda çözmää soruşları da avtonomiyanın bücetindän paraları dambaların düzmesinä geçirmää. Hep ölä paklamaa dereleri, gölleri hem körlenmiş sızıntıları tertiplemää. Nedän sora sızıntıların sularını kullanmaa yakışsın kırlarda. Hep ölä grantları da yakışsın katmaa bu uura. Bu su erlerindän kiralık parasını da var nasıl alalım soran. Сдавать в аренду водные объекты с целью получения дохода. Andrey Dimitroglunun laflarına görä, büünkü gün devlet bücetindän verilmeer finans deyni onnarı paklamaa. Hem dä çıkmêêrlar komissiyalarda deyni aaraştırmaa hem bakmaa, ne türlü durumda onnar bulunêrlar. İspolkomun oturuşunda kaldırıldı soruş deyni geçirmää bu kurumnarı Gagauziyanın varlıına. Bu soruş iki kerä kaldırıldı Gagauziyanın kuvetlerinnän Moldova devletindä oturuşunda. Bunun için haberledi Gagauziyanın başkanının yardımcısı Olesya Tanasoglu. Пока не имеем позицию центральных органов власти, правительства или министер... Bizdä taa yok haberlär Moldovanın hükümetindän hem ekologiya, çiftçilik tä ministerliklerindän. Biz onnarı teklif ettik kaldırsınnar dokumentleri, açan 2016-cı, 17-ci yıllarda Gagauziya artık istedi geçirsinnär suları devlet uuruna. Ama ministerliin arasında artık yok taa haberlär. O üzerä bizdä dä yok taa çıkışlar. Реформы ряда министерств, и сегодня сложности у них с архивами. Мы обязались им предоставить вновь пакеты для того, чтобы они вернулись к этому вопросу. Olesya Tanasoglunun laflarına görä, bölä karar var nicä hızlandırsın Moldova devletin parlamenti hem Gagauziya Halk Topluşun barabar grupanın işini. Было и по Комрату, когда